Мишин Күгілден Камал театрыбызны туған күні білен көтілейін. Шулай өк тағын келесі 110 елда шатландырып тұрсын бізді яңа спектакльләр білен, премьералар білен, классика әсәрлер білен, заманша эксперименталь әсәрлер білен, әлбетті музыкаль әсәрлер білен. Мен бик шатмын Камал театр білен. Бірге болырға һәм тамашашы болып та, композитор болып та, әлбетті Татарстанда, Қазанда Камал театрыбыз біздің зур ғұрылыбыз, һәм мин театрны бик яратам, һәм сезгә дә Камал театрына яшырак килергә телим.